Süht sik ja richtig goot ut, wa? Ik denk mal, dor kann man ok goot nakaken, wat dor in steiht. Ja, dat süht heel best ut. Aver hest du dat güstern Avend mitkregen? Dat se di all utlacht hebbt, wiel du duschen west büst? Ja. Dat hett ja weer en Aktion west, ne? Jeder anner geiht dor hen un seggt, he will duschen. Un worr hum all verklootfiedelt un wesen, wo dat is un so. Ik gah dor hen. Ik hebb fiefmal versöcht, de Fro irgendwie to verklootfiedeln, ik will bloots duschen. Un bi't seste Mal wull se mi immer noch in Terme jagen. Dor hebb ik 2,50 Euro op Tresen leggt. Do hett se: „Ach, Sie wollen nur duschen.“ Ja. Verstahn keen Platt hier, also ik begriep 't neet. Nee, ik ok nich. Wi sünd nu 800 Kilometer von Huus weg un de verstahn ok gor nich mehr. Ja. Un do ja dat Beest, ne? Do sitt ik dor güstern Avend in de Gruppe. Dor fraagt de een Fro mi, of mi denn koolt is, wiel mien Büxe so stücken is, ne? Do seggt hüüs Mann: „Oder sünd Se von Wolf angrepen worrn?“ Nee, hebb seggt, ik wull bloots duschen. Wassen se weer all an Grölen, do, wat en Spaaß. Ja, Hauptsaak, du hest begrepen, worüm de di noch alle mal lacht hebben. Ja, seker, so doof bün ik ja ok neet.